Ndinxoliswa Ludziya, ndizalwe ngo-1979. Ndizalwa ngabazali bam bebehlala apha kule lali eKaTkopo. Ndithe ngosendifunde ndapasa u-10 ndemka ndaya eKapa ndayophangela. Bona babe beqhubekeka ke nokulima. Bingabantu abathanda ulima. Nathi ngosikhulayo bebesifundisa ngolima. Umzekelo bendithi xa ndibuyile ndize holideyini ndithathe iveji apha kubo ndihambe nayo. Uthe umama sawusweleka ngo-2019 ndabuya akwabikho mntu apha endlini. Ndabuya ndazohlala nabantwana. Omnye befunda ugrade 9 apha etyeni ndahlala naye. Wafunda ndalima ke ngoku. Ndiyenzile agriculture schoolweni but akhange ndibe serious ngayo. Ndiyenze nje kuba yayisubject endandiyikhethe esikolweni siyenza. But ukulima ndikhula nako apha ekhaya. Into yokulima ndiyifumene kumama straight. Ndingcance kumama because umama ebenaso esi skill solima, ebelima qho ngonyaka. Bekubakho itapile, kubakho iveji, kubekho umbona. So yena at that time esweleka ushiye igadi eyilimile. Ikhona iveji, ukhona umbona. So mna ndithathe apho ndathenga ezinye izithole satya loo mali kungekho mntu phangelayo. Wapasa umntana waya e-high school. Ndaqhubekeka ngolima itapile, iveji ndathengisa. Ndithatha imali ndithumelela umntana athenga into zothambisa, ndiqokelela imali ndibhatala i-boarding school. Iphuma apha eKhaphetshuweni naseMantshontshweni. Ndinomdla wokulima, ndisenomdla because I'm still 46 years ne. Zikhona i-goals endikazi achieve. Umzekelo i-unemployment inintsi. Sometimes kuzawufuneka uba ndingafumana umhlaba ndingakwazi uqasha abafana bandincedise ndibabhatale. Ndiyibonisa iya phambili because qala bendingayilimi indawo engaka. Ewinter ngamanzi ewinter, then ke ngoku ibe ngalamayeza because ikhaphetshu ayifumani imvula. Then kulula ke ngoku izinambuzane zifumane ikhaphetshu ziyimoshe ibe mnyama, ufike inento ngathi inamachokoza amaninzi, yabo. Like amabhabhathane, zonke ezi zinambuzane zihlala pha ixesha elinintsi then ziyayitya. Kanti xa kukho amayeza uyaspraya, eleke veki uyaspraya, then ke ngoku awekho ziyafa, ufakwazo uyankcenkceshela. Then namantshontsho ke ngoku into endingenayo ke wona ngoku nawo, but during uAugust ndiye ndiwathenge, ndiyazi uba ndithengela uDisemba. So ngoDisemba at least ndiyakwazi uyenza 200 ngemini ndingakhanda yandawo. Inayo i-farming imali if uyayithanda. You must uyiphile. Phila lento iza kulandela. Yabona ikhaphetshu, le khaphetshu ndilime ngexesha kunethayo yama imvula. But ithe isawuyeka imvula ndamane ndiyilandela ndihlakulela ndithi. Into endiyithandayo ngale nto kuba andiceli into emntwini. Ndiyathengisa, ndidibanise ndithenge umilimili, ndiyathengisa ndithenga into zothambisa, ndiyathengisa ndithengela abantwana bam. Umzekelo ngoDisemba iraneka kakhulu. If ndilime ngoSeptemba ikhaphetshu, September, October, November, ngoDisemba iyatyiwa. Ikhaphetshu iyahamba. Ndiyakwazi ukwenza i-200 kwikhaphetshu. Ndiyakwazi ukwenza i-400 ezikhiphini because ikhiphi iyi-1 yi-200. Yabona ke ndenze malini ngemini. Ndingakhanda aphuma ngegate.